Kõigepealt palju õnne Vikipeediale 17. sünnipäeva puhul. Tartu Kunstimuuseum on väga meelitatud, et selline tähtis ettevõtmine või institutsioon või kuidas te ennast nimetate, on oma sünnipäeva toimumiskohaks valinud just meie Kunstimuuseumi. Koostöö on kestnud nüüd juba mitu aastat. Mul on hea meel, et Tartu Kunstimuuseum saab olla just suunanäitaja kogude näitamisel, eksponeerimisel, populariseerimisel läbi Wikipedia. See on hästi oluline, et inimesteni jõuaks võimalikult suur hulk meie teoseid, sellepärast, et kogu on meil hästi suur, aga näitustele jõuab sellest väik pisike osa. Et selles mõttes see on just kunstipublikule ja kunsti kuulub rahvale, eks ole, et väga tänuväärne üritus, et meie kogud jõuavad võimalikult laia tarbijaskonnani ja 21. sajandil me peame ära kasutama selliseid võimalusi, mida pakub siis internet, digitaalsus, kõik see, et super tore, aitäh!